Majok atum seme amethang osomar atum aphan ke lo pacharlisi pathekjirji pusi ninghang lapen bor-iponlo. Lasonsi Dolamara Police Station keparlopon Borpung havar along kedo ningkan 13 Rosmi Terangpi aphan seme Dolamara alongsi toklang pacharlidunlo. Bonseme kedamtang Matijong niphai 25 arni Christmas arni asarpi asarbura mate hem isi atum pen ning cheparongji pusi hem chevangthujuilo. Lapen kedamtang Arkoi niphai 26 arni abangke Dolamara an aboha kachedamthuji rong isvet Dilip Rongphar alongsi bike pachetham munthotlo. Lapen abang aning keheno dak ajoksi tovar ebeng an Rosmi Terangpi aphan kanghon kejinso avepin pen cholangremdetsi apran armutdetlo. Lapen Rosmi Terangpi kethitang arpumar abangke ingnam ajosi vartekangphitlo. Lapen ke neli bike keheno dak ajok pensi Rosmi Terangpi aphan abangke kaprek abike alongsi thapdunthotlo pusi rat aphan kepachobaiji aphan bor-iponlo. Rosmi Terangpi Dolamara aboha kacheleledet ajoksi manghuprong asonsi dolo. Laso aphuthak Dolamara Police Station along an FIR pidamdetlo. Raikom saikhi atum pen Borpung pen bike kethapponvek Dilip Rongphar seme raikom saikhi atum pen kiri tarlip asai dengponlo. Tang Arkoi niphai 30 arni anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malomsi Rosmi Terangpi kethitang arpum ingnam ajosi longponlo. Lapen Dilip Rongphar sitame Rosmi Terangpi aphan tovar ebeng an cholangremdetsi apran armutdet pusi raikom saikhi atum karju patertak ahut chikobirponlo. আমাৰ ইয়াতে দলামৰা পুলিচ ষ্টেচনৰ আণ্ডাৰত এইটো এৰিয়াত মানে 15 ইয়াৰ্ছৰ ছোৱালী এজনীক কনফেছ কৰিছে ল'ৰাজনে, rape and murder কৰিছে বুলি কনফেছ কৰিছে। চ' এতিয়া আমি ইয়াতে আজি মানে যি ডেড বডিটো আমি যি যি পাইছোঁ, সেইখিনি ফৰেনচিকত পঠোৱা হ'ব। তাৰপিছত তাতে ফৰেনচিকৰ পৰা যিটো ৰিপৰ্ট আহে, তাৰ পিছতে আমাৰ পুলিচ আছে, SDPO আছে, তেওঁলোকে তাৰপিছতে যি হয় আৰু ল'ৰাটোক মানে যেনেকে পানিছ কৰা হ'ব, under the law তেনেকে পানিছ কৰা হ'ব আৰু। আপোনালোকৰ পৰা একশ্যন কি লৈছে? আমি আজিতো ডাইৰেক্ট একশ্যন ল'ব নোৱাৰোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি চেক কৰিব লাগিব ৰিপৰ্ট। সেইটোকে আপোনালোকক ক'লোঁ, ফৰেনচিকত নিব, যি যি পাইছে, তাৰপিছত under the law যি যি আছে, IPC ছেকশ্যনৰ আণ্ডাৰত তেওঁলোকক পানিছ কৰা হ'ব ল'ৰাজনক। ছোৱালীৰ নাম কি আছিল? ছোৱালীজনীৰ নামটো একজেক্টলি মই গম পোৱা নাই। তাৰপৰা ল'ৰাৰ? ল'ৰাটো হেৰি হয়, মানে তেওঁলোকৰ জেগাটোৰ নাম একজেক্টলি মই পাহৰি গৈছোঁ। ছোৱালী বয়সটো কিমান মান হ'ব? ছোৱালীজনী বয়সটো? বয়সটো? অ, বয়স। 15 ইয়াৰ্ছ। 15 ইয়াৰ্ছ। আৰু ৰংটিপি হয় তাতে। আৰু ল'ৰা বয়সটো? 25 to 26 years. নাম কি আছিলে ল'ৰাৰ নামটো? ল'ৰাৰ নামটো গম পোৱা নাই। ৰংপিপি নে তেৰাংপি নে? ৰংপি নে তেৰাংপি চামথিং। তাৰপিছতে গাঁৱৰ নামটো কি আছিলে এইটো ছোৱালীৰ নাম? গাঁৱৰ নামটো গম নাপাওঁ। এতিয়ালৈকে গম নাপায় ন? মানে আমি আমাৰ ইনকুৱেষ্ট ৰিপৰ্টত মই এতিয়া মেনশ্যন কৰিম। মানে অফিচিয়েল কামখিনি এনেকে কৰা হোৱা নাই, পুলিচ ষ্টেচনত গৈ পেলাই কৰিম। এতিয়া আমি জাষ্ট স্পটত মানে ডেড বডিটো চাইছোঁ, কেনেকে কি হৈ আছিলে, তেওঁলোকৰ কিবা দাগ আছিলে নেকি, ছোৱালীজনী কেনেকুৱা কি কি পিন্ধি আছিলে, সেইখিনি আমি নোট কৰিছোঁ। এতিয়া গৈ অফিচিয়েল কামখিনি কৰা হ'ব পুলিচ ষ্টেচনত। এতিয়াতো ডিফু ল'ব নে পষ্টমৰ্টম কৰিবলৈ? পষ্টমৰ্টম ডিফু কৰা হ'ব। ডিফু ল'ব। Laso birta longdun pensi ongdung so-arloso sopinso atum seme ning kipung pen ning kangsamse pensi kacholangrem abangphu Dilip Rongphar abangke koktha pivek nangji pusi sodak pen kehang padopon. Stop supporting criminals! Hand over the rapist! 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 Labangso oso la non nangtum hadak rong pen kopi arni si nangbar? Kedamtang Hukurbar arni si nangpabar. Hukurbar arni. Hukurbar arni. Nangketoidun ahut kosonlo? Nangketoidun ahut abangke lasonlo, ladak la non pu chinghon ani atum ha. Neli ke alokhai lo. Alokhai akibisi lo. Laso ahut abangke nangketoi abang alangtum nini aphi si atram bonailo. Nangbothai aphan he, nangli thapon thap pulo ke latum la sorni si alangtum si thik pensi vanlo, ke la. So kevan un abangke alangtum hem pensi nanglodun. Te nanglitum laso amonit non nanglodun bek ende amonit aphan kachini pame nanglodunlo ma? Oh, lake la non nanglodun abangke rong isi. Rong isi amonit. Rongphar. Amen kosonlo? Dilip Rongphar. Dilip Rongphar. Tangte non nangtum labangso alam aphuthak je labangso oso ke non la alangli si alangliphan rape pen pathilolo. Ta labangso aphuthak nangtum sorkar aphan nangtum kopilo nangtum? Labangso ke nelitum ahin pen abangke lapuson amonit ke nelitum ke erdeng ke bithe thelo. Labangke nangnelo. Labangke. Ante nangtum di hala. Pharsi pide lake. Bonsi nelitum ahin mata lake, bulai. Dingyelo lake. Mane pharsi pide nangji. Pide nangpo. Ante la Police atum non kopilo nanglitum aphan nangthandun ke? Police atum ahin bai chiki long lang sami police atum aphan ta lasonsi nelitum kipudun po. Anke labangso amonit ke Dilip ke la inut angjir aphan dang le apran nang labangso aputhak nangtum sorkar aphan pilo nangtum puji ke. Nelitum kehang ke lalo prapjin pen phasi pivek nangpo. Nelitum ke. Laso ateng pulote sorkar pen nelitum aphan thang sorlo aphan kejok van ave. Apotsi lason son amonit aphan ke akereng bi ta ave. Ketheklongsi monit chot lake monit kali hi-i kereng apotsi laphan ke rong rup along nangkepadolong alang puke ale si ave, pirthe masi padolongledet nangji. Non prapjin pen masi phasi pivek nangpo. Ante pamo hala lang, nanglitum aphan ministers atum nangtum aphan nangpu kopilo, pamo bang nang. Oh, phasi piji pusonsi ningje le he. Setame non lam ke aphrang ason der o-e prapjin pen pilongji chiklo jonni jonthom angbong pensi la phasi pilongji laso monit aphan. Ingsamjin pen le klem ne. Nelitum ta kopuson so aphan sitame, nelitum sitame kopusi kedo thekpo, nelitum bi, nelitum ahem so sitame, bihek pen sitame, laso so don o pensi nelitum kedo, laso so amen ke Rosmi pu, Voiphit sitame, nelitum so so aphan kaita chomi chomi pu lokse kehang, nelitum kopusi nelitum kedo thekpo, sitame nelitum lo hem sitame ate dobomlo, ate ta choche junje pu sitame, nelitum ta do thekthe, sang thekthelo, lasi laso amonit aphan ke phasi pivek nangpo. Lasi akereng ke binang ne nanglo, athe mane laso so aphan sitame, nelitum sitame bihek pensi nelitum me hino pu ta lahai aso maha nelitum chinilo, dak akehino akeme kopisi koson ma pu anta nelitum laso so aphan nelitum bujai thek, nelitum chelang thek. Sitame non apor ke laphan sitame phasi ke pivek nangpo. Kata la police atum kopilo nangpu ke nanglitum aphan? Nelitum aphan police atum nangkipu ke je lapu henlo, nanglitum hala pen hangri aphrang ason kali, lasi nangtum ingsamjin pensi nanglitum dotu pusi nangkipu, ako lapen nangtum non ingsamjin pen klemnoi, aphrang aphrang ason ra, lapu hala are nangji lapu ason kali, lasi chiklo jonthom pen lote phasi pipo pu. Sitame nelitum ke non amatsi phasi ke pivek nangpo. Prapjin pen, prapjin pen, Karbi Anglong along, Karbi Anglong along kethek keding atum do, nangtum aphan kopilo nangtum puji? Nelitum aning kehang ke lahelo, alanglitum pen sitame nangcherap nangchetudun asonte. Karbi a-osomar atum la non kedamjoi abang ason le, kadokave tame lason kepho thuthedetji, jokroi jokvan pen kedolongji. Non son ili Karbi Anglong ke inglong atok anu saide hem rit punon, non ta laso so ta heloving pensi kevang ajoine si lason akesung ta kepho nanglo. Lasi lason adim abang ke nelitum aphan akejok van dovek nangji sorlo atum aphan, lasi sorkar pen la-an sose akeme a-step dengpon thu asonte nelitum ning arong parji sorlo atum lahelo.